Sathi khan, aro iman din piche te aro wapas ahi ase. Aro moi etu jaga ekta te transfer hoise, shift hoise, etu karne bishi kam khan ene settlement nahua pra enia video banabole time napai na ase. Finally, etia aji pura free time hoi jabo. Aji pura video khan banai thakibo, apni khan sai thakibi. Aro moi kote ase koile, moi Bangalore te ase etia. Kam nimite ahise, kam kuri ase, kam khan bi thik thak hoi jaise. Aro daily vlog ahibole ase. Etia toh travelling vlog khan toh nahibo, dur dur te jaga khan toh. Aro etia moi town te jai na ahise, etia room te jai ase. Aro ami khan la area khan toh moi dikhai dibo, moi khan la room la area khan toh. Toh moi etia thik town pra aro berai na jai ase ghor te, room te. Toh apni khan ke etia daily vlog ani thakibo. Aji pra shuru kuribole ase. Aro photo khan bi bhal bhal moi jaga khan khichi kena dikhai dibo apni khan ke. Aro moi kote kam kure, ki kure, etu khan sob dikhai bole ase. Toh aji toh just apni khan ke koi dibole ase. After long time I am back. Toh moi wapas ahi jaise. Toh support kuri thakibi. Toh moi jaga khan dikhai dibo, enika ase. Moi la room toh olop age te ase. Etia moi room te jai ase. Toh enika ase jaga khan. Weather bishi bhal ase. Bangalore toh bohibole bishi bhal ase. Hoile bi Bangalore te ekta maintain nai. Etu maintain toh hoile apni khan ke dikhai dibo dei. Etu saman toh maintain nai. Jaga khan bishi bhal ase. Jaga khan ke moi dikhai dibo apni khan ke. Enika ase jaga khan toh. Hoile bi enika jaga hawa bi eman bhal. Ghas khan maintain kurina thaka khan bishi bhal pra hawa khan na oxygen khan toh bishi bhal ase. Weather bishi bhal ase. Hoile bi taikhan ekta nimite taikhan komjor hoina ase. Bangalore government toh etu hoile etu dustbin khan na rasta rasta te dustbin rakhi taikhan. Nala khan sapha nai. Dustbin khan ene rasta te phelai diye, etu khan sapha nakure, ene ase. Taikhan etu khali dustbin toh rasta te naphelai kena, dumping area na, jaga thik thak rakhi kena etu dumping kuri dile, etu bhal hobo, ekdom bhal hobo de, Bangalore toh. Aro aha din te aro bhal bhal jaga dikhai dibo, apni khan sai thakibi na. Jaise, moi la room hoile toh, apni khan ke dikhai dibo, room toh etu ase. Etu building la ase, sobse top te ase moi. Etu bi apni khan ke dikhai dibo de. Room te jai ase, sobse top te ase. First floor and second floor is here. और aji toh te kam choli bole ase, paint la. कहाँ कहाँ मारना है? बाहर में सिर्फ मारना है ना, अंदर भी मारना है? बाहर total. Kam choli bole ase. Aro ene ase moi la room tu. Area khan dikhai dibo first. Uphale notun ghor banai ase, kheti khan ase. Etu area moi la room para ase. Kene lagise jaga khan comment kuri dibi. Aro hawa toh anytime 24 hours, 24 into 7 koile bi hobo. Aro moi la room toh yate ase. Yate ghor bhara loile bi bisna khan napai. Aro etu toh nijor kinibo lage, etu saman toh. Etu ki koi, gadi. Eni ase, moi yate ghumai ase. Moi la Bible yate ase. Aro moi la kapra khan enia rakhi ase. Bag khan yate ase. Room chutu ase. Hoile bi ekta family nimite bhal, thik ase, bahar te nimite. Aro kitchen etu ase, room logote attach ase. Etu room, etu para jai na kitchen extra chutu ekta banai dise. Yate eneka wash basin aro kitchen etu gas khan, basket, etu khan ase. Aro ephale bi ventilation ase, window chutu wala, hawa etu para bi hobole pare. Aro facility toh sabi, yate pani direct ahi ase. Etu Kohima nohoi bro, direct. Upor te Sintex ase aro pani yate direct yate kitchen yate kiba dhulabo, plate khan dhulabo koile yate dhulabo. Aro facility dikha ase apni khan ke bahar te jai na. Bathroom yate ase. Bathroom enika ase. Bathroom tu yate facility enika pani. Yate bi facility enika bathroom. Toilet nimite, kintu gusul kuribole nimite, nahane ke liye aur bahar mein kapra dhone ke liye. Phir bhi yahan mein bhi facility aise rakha hai. Pani. Kohima se to 100 guna, Kohima se to 100 guna facility अच्छा है। ये compound है, इतना अच्छा। हम लोग का यहाँ कपड़ा वपड़ा सुखाने के लिए, kapra sukhabole nimite. Aru morning te weather eneka sundor thake. Apni khan ke kali dikhai dibo moi, kali la video te. To etu ase moi la home, aji la home vlog, mane ghor la vlog to, home tour na, home tour koi etu. To eni ase, window yate thaki ase, hawa khabo koile bi direct bisna te ahi jai. Enika. Bisna. Fan bi thaki ase. Eman gorom nohoi, temperature to 26, 27, 28, 29 enika thake, 30 tok thake. Aru 35 hoile bi etu jaga te gorom nalagibo. Kile mane hawa to anytime, etu hawa to kile ahe koile, takhan to dangor dangor ghas khan maintain kurina rakhe de. Sabi phale bi ghas khan, eman dangor dangor ghas khan thaki ase na. Bosti te, colony te enika. Main to ami khan ke hawa dia, oxygen dia to ghas ase, sob jani ase to. Etu karne dangor ghas khan to maintain kuribi, jungle khan to eni kati dibi, nalagia khan to. Hoile bi ghas khan to maintain kuribo lage, ghas dangor khan to. Etu khan para ami khan ke oxygen diye aro hawa bi enika sabi eman bhal hawa mari ase window te. Fan bi nalage, AC bi nalage, eni ase. Hoile rati te to window bon kuribo lagi jai, machor khan ahile dikdar ase. Etu karne fan bi lage rati te. To sathi khan, aji la video imante khotom kuribo, aji la home tour to. To aro day by day daily vlog ahibo, short vlog hoile bi, lamba hoile bi, moi ki kure, kene thake, ki khai, ki kuri thake, up down kuria laga, ki ki video hoile bi short short te ani thakibo. To apni khan ene support kuri thakibi. To aro ahi kena Kohima te log pabo, hoile bi Nagaland te ahi kena log pabo, sob ke bi, aro Nagaland la video bi banai dibo, aro sob Assam la bi video banai dibo, aro sob ke dhanyabad, thank you, eneke support kuri thaka nimite. Aro after long time aji video sai ase, to ene support kuri thakibi, comment kuribi, like kuribi, follow kuribi. To aji nimite iman te, bye bye, love you all.